Salam tabi basa semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Begulai ngaku Suji, kita terus ngagai isi berita. Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah, Dr. Annuar Rapaee minta atau merakap peliliah di Pansik Baru. Ungkup sidak ti udah nerima dos kedua tucuk vaksin COVID-19. Sekedar faktor mesti diperunding ke sepeda Komiti Muta ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBNS enggau Upis Pengelikun Menua oleh ngagak sebarang pemutus berkaul perkaranya. Tu berindi ari faktor penyampau kes COVID-19 tiba penemuya agi tinggi entik semak di Kemendak Meraka Pelilian. Boleh sebab kes kita masih banyak. And then Pfizer tu 95%, 5% nisik respon. And then depend juga certain people yang pun immunity respond a bit slow, takes a bit of time to build up the antibody. So that's why because of that I think all of that factor perlu diperhatikan sebelum kita madah orang yang dah second dose tu boleh bebas, orang yang dah second dose tu si perlu pakai face mask lagi, we still looking at it because Berbak ngonya yang ngelalau mensia mayu bak sibu mesti seruran bekerjasama serta ngasih ke standard atau pengawal SOP ngambil ke ulih ngelandai ke graf kes COVID-19 di negeri tu. Tajapan semua 31 zon di Sibu udah bertukar ngagai zon kuning maya hari satu dan graf di pedak bedau landai. Mensia Mayuh dipinta nitih kelalau ari Komiti Muta Kepenusan Ngenyit Negeri JPBNN Sarawak. Engkau nak ngatur pengawak bergempuruk berbala mayuh yang kawan bergelumur engkau diri sebilik dikena nagang pengelekai igit penyakit COVID-19. Kerjasama ari Mensia Mayuh berguna amat dikena mutus ke pengelekai COVID-19 kelebih lagi dengan aktiviti rama. Nitihkan report dari JPBN Sarawak, kluster Jalai Gribit ianya raban komuniti bergelumuk berbala diri sebiliah di ditemu bak Jalai Datuk Gribit di Lutuang. Berbangunnya Li Kemegak Menteri Temegai Tanggung Pengamak Komiti. Muta ke penusan ngenyit bagian miring ngelalau rakyat ngambil kengetan diri anda ibu bergempuru enggau diri sebiliah. Upis Sawit Malaysia sudah melanja semak 50 juta ringgit untuk pemansang dua palan stesen Pansiak di Bepalan Bak Sesang di bahagian Betung engau Belaga di bahagian Kapit, Sarawak. Sapit Menteri Ladang Komoditi Datuk Willie Mongen Amada, projek Pansiak ngau pemansang minyak sawit tu mungkul sekedak perambut Malaysia berengkah atau pemansang Malaysia lumpar ke-7 nyentuh RMK 11. Hari penyampaunya bisa 14.09 juta dikena ungkup pengawak pemansang dua buah palan pengawak pansik temekuh ngagai pengawak pansik agronomi nanam sawit. Tok nyeng kawum bak tanah kerapak, geran pansik sentang gas rumah gadung, projek integration utai tanam ngau utai tupek bergulai ngau sawit. Bak awak kesama penyampau 35 juta ringgit dipelanja ungkup projek pemansang ngau pengawak pansik Tenyeng kawam pansik biodiversity mikrob komposisi spesies Indo Utai. Kelimpah empat sosioekonomi bak komuniti di Belaga ngau strategi utai tanam berpelasar ke industri sawit di Sarawak. Diterit ke 1 Mac nyen tadi, Impop udah berjalai ke takak baru hasil SES tek mungkur agih belanja tambah penyampau dua ringgit hari 14 ringgit ngagai 16 ringgit ungkup tetiap tan minyak sawit mata tek dikeluarkan. Gabungan Parti Sarawak GPS tetap tegat. Tegak berdiri tajak bisik penyarut abak Parti Politik Perikatan Nasional PN. Ketua Pemada Parti Pesaka Bumi Putra PBB Datuk Idris Buang Mada. GPS nada penaga bekerjasama anggota parti bukai Seminak Parti Tindakan Demokratik DAP, Parti Keadilan Rakyat PKR, anggota Parti Sarawak Bersatu PSB. Siapa yang hendak melamar tangan GPS, ya, baiknya UMNO, PN terbuka. Kecuali DAP, PKR, dan PSB. Saya rasa GPS dapat bekerja dengan semua kecuali tiga tu. Jadi jangan bermimpi di siang hari, ya. Kita GPS tetap utuh pada kita tersendiri. Ya. Kita yakin rakyat Sarawak masih percaya penuh percaya dan yakin pada GPS. Ya, maksud kejakutnya Maya dipinta nerang sentang pemutus UMNO tenarit baru merek sukung ngagai PN. Bak pengeremai bukai, Idris Kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Muara Tuang, Nyukung perambu Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal ba aktiviti baya nyadi produk dagang temuai di Samarahan. Ku iya nerang, pekara nya bepanggai ngagai perintah besai nengah opis menteri nya enggau ejensi ke bekaul ngemujurka juluk nya dalam ngemansangka potensi dagang temuai di Samarahan. Berita bukai. Pemutus nyelia hari kampaun ketegal laun ngemaruka register pengawa dagang enggau laun register pengawa dagang baru ba baruh Akta Register Dagang 1956 dilanjar nyentuk 31 Disember 2021. Menteri Dagang Menua enggau Pekara Bebelika Barang Datuk Alexander Nanta Linggi madah pekara nya deka meri pemaik ngagai lebih 330,000 iku pedagang dalam napi pemah mulaika pemanah ekonomi. Kok Nanta madah inisiatif nya ke tampung lanjar atau nyeliah kompaun ketegal laun ngemaru ke surat register aktiviti dagang ti dipejalaika kena 17 Mac nyentuk 31 Disember 2020 sebedau dilanjar ngagai 30 Jun 2021 lalu laun register aktiviti dagang baru ke ditimpuhka abis kena 30 Jun 2021. Ku iya madah agi seraya nyukung agenda program strategik negapka rayat enggau ekonomi Pemerkasa nengah Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM. Sebedau tu, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah kena 17 Mac nyin tadi udah mantaika Pemerkasa ti ngerintaika 20 inisiatif strategik ke beungkus penyampau 20 bilion ringgit. Inisiatif nya sebagi ari chara perintah besai nyungkak pemanah sektor ekonomi kelimpah mantu aktiviti dagang sereta neruska meri bantu ke betagit ngagai rayat nyengkaum sektor ti tekeruga sepemanjai timpuh pengelekai igi penyakit COVID-19. Enam iku nyengkaum siku indu ditangkap laban dipercaya dalam kes salah guna dadah ba hotel bajet di Pasar Lama Bintulu maya hari Satu. Raban ari Bagian Tasat Jenayah Narkotik BSJN Induk Upis Polis Pelilih Menua Bintulu bejalai ke pengawa nangkap suspek ti berumur antara 22 tahun nyentuk 51 tahun urung pukul 3 lemai. Ketua Polis Pelilih Menua Bintulu Superintendent Zulkifli Suhaili madah Operasi Meresa Ngenyit Op Apis khasnya betuai ke BSJN IPD Bintulu ASP Muning Jakong begulai ngau 7 ikut raban ya. Yang madah 2 ikut lelaki ke ditangkapnya ditasat babaruh Seksyen 12(2 Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 serta Seksyen 15(1 ADB ketegal penyalah ngembuan serta ngemasuk ke dadah dalam tubuh dirempu. Nyalai operasinya sebagai ada juluk polis dalam nagang pengawak salah guna dadah kelebih lagi ba hotel bajet ngelingi Pasar Lama Bintulu. Peranak rumah panjai bak kandang menua Poyut enggau Lubok Nibong dekat bisik bekalai bersih sebedau gawai Dayak tahun tu. Kabar Kunsi Negeri Mulu Datuk Gerawat Gala Mada projek berkait berungkus 38 juta ringgit. Gerawat ke Mega Sapit Speaker Dun Madah Pengudah Pakatan Harapan PH Megai Perintah Besai tindak projek bekal air bersihnya di Kinsir. Projeknya patut tembok digagak tahun sitik nyin tadi entek tindanya nak di Kinsir. Lalu projeknya diambil GPS tek ngayan ke GPS ngemerat ke pengelantang rakyat di menua pesisir. Berbak ngonya ia ngarap ke rakyat bakanda menua Puyut ngau Lubuk Nibong terus merek sukung penuh ngagai perintah GPS tek betuai ke Kepala Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg. Yang megang ngelalau peranak di rumah panjai ngambil ke ngeregister direk, ngambil ke ditucuk vaksin COVID-19 serta nitih ke prosedur operation standard SOP. Gerawat megak bisik nyuak ke cek projek MIT pemansang menua pesisir MRP ngau projek transformation menua pesisir RTP. Ia masuk ke jakutnya maya nemuai seraya kerja ngagai 5 buah rumah panjai di Puyut Nibong. Dekat tu dulu berita Iban TVS. Berita tu boleh dapat baru bak Facebook TVS News. Anda nak ingat nyaga penggerai diri. Bersauk kita nagang pengekai igi penyakit COVID-19. Kita nyaga kita, aku Mara Suji madah ke diri. Mupo dulu. Terima kasih.